Nu le pa, pi le pu, sopi u le nao. Imphal Christian Church in kum seh le Thohgimna Hapta ti hi ina man jiu ahin, tuchung hin igel u toh banglou beh khat in, vannoi leiset pumpi natna hise khat in asuh lunggim jeh in, idei bangin mangkhom thei hih jongleu hen. Tulai khantouna mangchan in cheh uva ivet uva, akaikhom banga ina ngai thei cheh nadiuvin, internet mangcha hin hiche hi hung kibol in, hijeh in tuni nilhah in jong muntina um houbung mite hin, chule hiche video kilha ngai jouse amasan kangailutnau chibai kahin bol masa uvin ahi. Tuni lha hi thupi athum channa, Jesun seijui ho keng asil ti thupi a pansa a chomkhat houlimna inei diu ahin. Hiche hin thupi isei masang un, injo thupi kichai teng chule thil khat ibol diu lunggel khat akinei in, kumbul tilai kilolnau tuni kho hi Kuki Christian Church kiphondoh nikho kum 42 lhingset a eipui uva Pathen thangvah u hitin. Hijeh chun hiche nikho hi eihon zalen sum toh toh cheh a, chuteng le Pathen koma kilhandoh ding iti pau chu thupi isei u akichai teng le ana kikoi soh kei u hitin, i umnau cheh a hiche lhandohna kin jong chu ibol tha diu ahi ti chu amasa kahin seipeh masat u ahi. Tuni thupi Jesun seijui ho keng asil ti hi John bung 13 chang 1 a kona chang 20 sunga hi ipansat uva phat chomcha khat sunga Pathen thua ikihoulim diu ahin. Jesun seijui ho keng asilpeh ti hi Pathen thusei tampi chun athupi seina a amangin, amandan atamjo hi phatecha ivet teng chule lamkai khat in aloi chapang ho masanga kineosah tah a ajen le ding tipa lungput pa hin atamjon kihilnan inei un. Hinla, akisumil ji khat hi, Jesun seijui ho keng asilpeh hi, ipi jeh pentah a asilpeh a, ipi ham angaito athupi pa ti hi hetdoh tei ngai jon kagelin. Hijeh chun tuni nilhah hin, Jesun seijui ho hi ichan a angailutna, ibola akeng u chu asilpeh khoh tena, chule hiche keng silpeh hi eiho dinga ipi aphatchomna um am ti hi phat chomcha khat sunga ikihoulim diuvin kahin gongin ahi. Amasan Jesun seijui ho ichan a angailut nam ti hi kaveu hitin. Pakai Jesun ministry apat til lam chun pam lama ti chu Galilee, Jerusalem pam lam hoilai gama Pathen na ahin tongto pen. John bung 13 ahin phah hin, kidang tah chun aman angailut aseijui ho kom joh a hi um a, ahinkho alehlam anaitah jeh a, aseipeh nom, ahil nom ho, hila seipeh ding joh hin phat amange ti pa hi kicheh tah in akimudoh thei. John bung 13 chang 1 na hin hitin aseiyin, Kalchuh Kut masangin Jesun vannoi a kona Pa henga achena ding phat ahung lhun ahen, ati e. Hiche laiya Jesun phat ahung lhun ahet hi. Hichun avetsah chu Pakai Jesu hi phat jouse sempa ahin, thilsoh jouse ahen, ajotna mun Calvary anaitah jong chu kicheh tah in amudoh tan. Hijeh chun ipi abol ham tile, vannoiya um amite chu alungset in, akhon ni geiyin angailui, tin asun pan in ahi. Hiche hin, seijuite chu ichan a ngailutna, ahinkho kichai ding lama hi, amaho toh kivop khom ding agel ham ti pa hi kicheh tah in akimudoh thei in. Jesu hi Judas Iscariot in apedoh a, Pilat in thada thu atan jeh a cross a thi ahipon. Hiche cross a thi dinga hi hung ahin, hiche cross jona hung jeh a hi, aphat lhin hi kicheh tah a kihe kiti hin. Ama hi phat sempa, ama hi phat gongtohpa, ijouse hepa ahi ti hi kicheh tah in eihetdohsah thei u ahi. Hichea chu Jesu hi seijui ho koma hunga, chang 2-na chun, jan an aneh laitah un, Diabol chun Simon chapa Iscariot Judas lungthima Jesu matsahna ding akhum tai, tin asun in ahi. Angailut seijui ho koma hunga, an aneh khom laitah jeng uva jong hi, Judas hin lunggel chom, o chom, hindan chom khat ajui tah hinkho chu akimudoh thei in ahi. Christian hinkho khat hi a-o ijah diu, athusei ingai diu hi Pakai Jesu Christa hi ahi. Ama o hi jalouva, o chom khat ijah teng uleh, i Pakaipau chom khat in eilamkai jiuva thilse tamtah soh ji ahi ti akimudoh thei in ahi. Kum 2013 kum chun Chittagong a kachen. Agartala kapalpa jeh u chun katupa Jempu in eina lamto un. Koimacha lut kha louna, lut ji louna, flight control room a eipui tou un. Vanleng ho hung leng teng le hitia hi acontrol u, hiti hi aseipeh u, hitia akai nai u, akai gamla u, hichan chan a leng akikah hitabang hiding ti ho loi jouse khu abonchan ahi. Len nei tou teng chule akipatdoh ding kon teng pilot pan thu ahin sei jong khu control room a asei sei khu pilot pan avel a asei kit ahi ti ho jong khu eiseipeh un ahile kidang kasa le. Chulai a pilot pa hin control room a thu kisei pa hi ngailouva, hijat na len sangsah ding, alen nemsah ding ti ho khu adon lou teng chule vanleng hin toset ato ji ahi. Chutobanga chu eiho dinga hi a-o ijah diu, asei ingai diu hi Jesu Christa hi ahi. Hiche nikho hin Judas Iscariot hin a-an neh laitah un jong o chom ajatan, sei ngaina ding chom, Pakai chom aneitan, Jesu matsah dingin ana potdoh in. Chuchan gei ahi jong chu Pakai Jesun kicheh tah in ahen. Hijeh chun Judas Iscariot keng gei jong chu ana silpeh nalai ahi ti hi akimudoh thei in ahi. Hitobanga chu Pakai in eingailut nau pa hi tonsotna ngailutna, akhon ni geiya ngailutna hi Pakai in eingailut nau ahi ti hi tunin athah beh in Jesu Christa nungjui jousen hekit leu hen ti chu kahin temnau khat ahi. Paul in aseina a chu, i Pakaiyu Jesu Christa a cheng Pathen ngailutna a kona chu imachan eikhen theilou hel diu kaphotchen tai, tin Rom bung 8 chang 38 le 39 a chun ana sei in ahi. Hiche ngailutna tah chun, imachan thina hihen lang, itobang dan hijongle, leichung hen leinoi hijongle, imachan eikhen theilou diu ahi, ati e. Hiche chu Pakai ngailutna ahi. Mihem in mi ngailut atamjo jong hi eiho a dinga phachom eibolpeh ham, idei a iman thei ding ham jeh a ingailut u ahi kom atamin. Hinla Jesun seijui ho angailutna vang hi, ama hinkho kisukeu hel a, akeng u asilpeh a, apedoh ding ahi vang uva, akeng u asilpeh a, angailutna, akhon ding a angailut pa hi, ngailutna dihtah ahi ti hi kimudoh thei in ahi. Abana hin, anina isei diu chu, Jesun angailut vetsahna a chu ipi abolpeh be ham itile, seijuite keng ana silpeh in. Hiche seijuite keng asilpeh lona ajeh jong hi, halcha khat iga vet diuvin kadei. Jesu khanglai a chu chonna ana nei khohtah khat chu, in a mi ahung ahile, akeng asilpeh jiu chu ahi. Hinla akeng sil ding mi aumin, akeng sil ding kiti hi, asoh hovin asil ding, ahilouleh numei hon asil diu, ahilouleh loi le gol aum le chun ana kisilpeh to thei u. Juda mi nabol ngailou, Juda mi soh chang ho geiyin jong, chutobang mi keng silpeh chu ana bol jilou e. Hiche tobang chonna anei pau kalval a chu Pakai Jesu hin ipi abol am? Amatah kipan a, seijui ho keng ban neicha silpeh hinkho chu imu u. Ga ngaito leu chun, chulai mi ho loi chun tulai a banga kengkoh phapha chot diu jong tahsan aumpon. Akeng u jong nen deh deh maithei. Chutobanga keng nen ngen ahi jeng vang uva chu, koimacha jong ana kisilpeh to lou u. Achonnau pa jong chu sumil leuva hi ana kikhom hita diuvin tahsan aumin. Hinla, soh in jong abol, Juda mi soh in jong abol ngailou, pasal hon abol ngailou. Chidang namdang soh hon bou bol, numei hon bou bol, tia ahet pau chu Jesu ama satah in kipana abol hinkho chu imu u ahi. Hiche chonna anei pau, chonna jouse hin mugil khat anei cheh in, kengsil mugil chu keng nen isop lhah le kichai ahipon. Hichea Pakai Jesun abol lona thupi pentah hi ipi jeh ham ti hi tuni nilhah a iseidoh diuva kadei mugil khat chu ahi. Hiche pettah a chu John in asun pon, Luke bung 22 chang 24 lai chun, Jesu hung masanga, akeng u kisil masanga seijuite lah a hi koi hi alen pen hidiu ham ti thu a hi kinelsa lah lah ahiuve ti chu Luke in kichehtah in ana sun in ahi. Chang 4 le chang 5 lai chun, ajan ankonga konin akipatdoh in, aponsil len ahohlhan, tinot ponin kong akigah tai. Chuin kisilna konga tui alheijin, seijuite keng asilpeh in, konga akivei tinot pon chun atheh pan tai. Jesun seijui ho kinelna thupi pentah, koi hi alen pentah hiding ham, tia kinelnau pa chu mitmu theitah a natoh a hi avetsah ahitai ti chu kichehtah in akimu in ahi. Pakai Jesun seijui keng 24, mi 12 keng 24 asilpeh chun koimacha usa pausa jong aumpon. Hinla, Peter koma ahin phah hin, Peter hi miho lah a jat chom jep heu khat jong ahin, ihetsa bang un. Ama koma ahin phah chun anom tapon. Ajeh chu, anop louna jeh jong hi hetthei tah ahin, ajeh chu, Numei hon bou abol ahilouleh soh in bou abol khat, a Pakai pan abol chu Peter in nom lou ahi, ti thei. Ahinla, i sumil lou diu chu Peter hin Jesu hi ama lungdei tah a abolsah got hinkho thusim chu imu. Pakai, nangin iti kakeng nasil thei ding ham, tulai pauvin kisei le. Jesun adonbutna chu, nangma kasil louleh, keiya nangin chan nanei poi, tia chang 8na a aseipeh. Chutah Jesu a chu chan neina ding ahile, ati kitna Pakai chuti ahile, kakeng teni keu hilouvin, kakhut le, kakhut teni le kalu jong eisilpeh nati nalai kit e. Chang 9 chu isim a ahile. Hilai mun keiya hi Peter in Jesun ipi abolpeh got ahi pa hi ahetdoh lou ahi ti hi kicheh tah in akilang. Peter hinkho hi Jesu toh kibop tam pen khat chu ahi vangin, mun tampi a hin lhagao thu a Jesun ahoupi teng le hin ahet thei lou hel kom hi atam da ahi. Chua Pakai Jesun adonbutna a chu, akisil a chu adang jouse angim nai. Eiho het thei din kisei le, jingkah a napuma nakisil a ahile, natahsa dang angim nai, nava lele na ahi, nakeng bou chu nen ahin, keng chu isil le hijeng inte, atipeh tobang ahi. Hiche tobang a hi mi konkhat loi chun apenthahna jong hin khatvei jong chim louva, avel vel a Peter in asei banga chu kisilsil jeng dinga gel loi jong chu aum tapon. Hinla, Jesun eiseipeh u hi khatvei pentha Jesu Christa hi ihuhhingpu le lengpa ikisahna hi lhingset ahi. Hinla mihem hina a nisim niseh a ibolkhel, itohkhel, iseikhel ho jouse, niseh a Pakai koma ngaidam ikithum uva ikisil ngimsah jing diu pa hi thil thupi len pen tah khat ahi ti chu kimudoh thei in ahi. Ipi abol hi Jesun ahaipon, keng ichan a nena asil ngim am ti pa khu thupi in agelpon. Keng 24 asil ahi ti jong chu ahaipon, hiche keng 24 hin phat chomcha khat sunga hi adalhah mang del uva lhai mang diu ahi ti jong ahen. Keng ni jong hin potdoh a ama man ding, mi tampi agapui a amatsah ding ahi ti jong ahen. Adang keng 22 jong hi ama koma kona jam mang uva, abang loi chun Jesu seilepna a ajam lena uva aman diu keng ahi ti jong hi ahesoh kei in ahi. Ahivangin Pakai Jesun ahil nom, aseipeh nom aum jeh chun, ngailutna neitah in akeng u chu asilpeh soh kei nalai. Hichea chu ipi soh tam, asilpeh chai phat uva hi, asil lona ajeh chu ahile. Jesun akeng u asil jou phat in, aponsil len akilah in, atou kit in chuin ajah uva, ipi kabolpeh u nahet na um? Nanghon houhil le Pakai neitiuvin, nasei u hi aphalheh e, ajeh chu kahi nai. Achutile keima Pakai le houhilpan bon nakeng u kasilpeh le, nangho khat in khat keng nakisilpeh to diu ahi. Ijeh inem itile, ken nangho kabol banga nanghon jong nabolna dinguva kalampatpeh nahitauve, tin John bung 13 chang 12 a kona 15 chun kichehtah in aseipeh tan ahi. Keng kisilpeh lona chu Jesu lamkai lenpan aseijui ho keng asilpeh a, kineosah a kisilpeh ahi tipa chu keuseh ahipon. Aman kalampatpeh u ahi ati khat hi aumin, hiche chu khat le khat keng kisilpeh to ding tipa hi Jesun seijui ho keng asil lona ajeh lenpen tah chu ahi, kasopite ho. Hijeh chun tuni kho hin eiho Pakai Jesu seijui ihiu le, hiche laiya eihilnau, eilampatpeh pau hi sumil louhela hinkho iman diu hi thil thupi in kagel in ahi. Achaina le ikihilna diuva kadei chu Jesu seijui ho keng sil a kona hi eiho dinga ipi kihilna thei um am? Keng kisilpeh to ding ti jong chu tua ijat abang u chun inom tauve. Ahinla, iboina jiu tamtah hi, kona silpat ding ham? Eiho hina a chu, mi khat in ikeng asil le, eihin sil thuh ding. Mi khat in eingailut nai le, eihin jong ngailut thuh ding. Inheng khat me eithah le, eihin jong ama me thah ding. Eingailut, ngailut ding. Ti hi Jesu thuhil toh kitoh ahipoi kasopite ho. Eiho abol masa ding kigot uva, min abol le eihin lethuh dinga kigotna kitipa hi Jesu thuhil hilou ahi. Jesu thuhil a chu, nahon bol masa uvin ati ahi. Hiche bol masat ding hinkho hi, phatecha ivet teng chule, Kukite chonna toh kitoh chet khat ahi. Kukite chonna a paochamtu chun igolpa ipeh a, ihet le eipa ipeh a jong akihenge, ti ahi. Khatvei vei le, mipa ipeh a ihet het vanga, eipa ipeh a idodoh vanga hung kiheng lou jong um ji da ahipoi kasopite ho. Hinla, isuhmil lou diu chu, eipa ipeh a hung kihet ding ngana a chu, mipa ipeh a het ding ahipoi. Pakai Jesun abol lona pentah hi, amin ahin bol ding, abol lou ding jong chu agel pon. Hinla, ama chu abol masapan apange ti hi kicheh tah a eihil u ahi. Tamtah vei, hiche kihilnauva ihetkhel u abang chu, lamkai in aloi chapang ho ajen ding, ti tobang. Ahilouleh, konkhat loi chu kijento ding itinauva hi, min ahin jen ding chu ngah ngah jeng, min ajen jen jeng, ahivang aman mi jen ding golou ve. Ilamkaipa chu ama seisei kingai a jen jen ding hijeng, ahivang ei dingin gel lou hel ve. Ahilouleh, lamkaipa chun ei jen jen jeng, loi chapang koiya kai chun kidon lou hel ve, hinkho hi ilah uva nasatah in aum jin, hiche hi Satan natohna ahi ti hi katahsan len pen khat ahi. Tuni lha a isei diuva, ikihil diuva, kengsilna a kona imudoh chu, khat in jong ajen ding, khat in jong ahin le jen ding, kijento ding, kisilpeh to ding tipa hi ahi jin. Jesun eilampatpeh tauve kasopite ho. Tupet tah hi, vannoi leiset pumpi hotling dammona, COVID-19 dammona hin nasatah in eisulungling lau. Hitobang hinkho hi khangdang a kahepon, keiho loi khanga ding hin amasapen tah ahi ti thei ahin. Hinla, ahahsatna hi anatsat chana Pathen natohna ding kot len kihong ahi ti hi mi tampin isumil jiuvin. Kol ho le Meitei hon in ning in kah a mi jouse neh le chah peh un. Chule, khotdo ho gei in jong mi adona ding um talou jeh in neh ding heponte tin agapeh un. Chukal val chun lampi dunga apu umlou uicha ho gei neh ding hepouvin tia agapeh ho ivet na ahile, amahon hiche thilsoh hin thilpha nasatah in akibol tauve ti hi kimudoh thei. Hinla tuni khochan gei in eiho hi ipi ibol uvem ti pa hi igel tengle kalung adong ji. Hiche lockdown ahung um phat hin ni 21 chu thinglhanga niseh a aneh ding kihol thu ho ding chun abai tapon. Ipi bol peh u. Khat le khat kijen touvin atina ahi. Anei jou, ahaosa ho loi ipi bol diu ham ti hi Jesu thuhil a kona hi koiman eihil hih u jongle hetsau ahi. Ipi ham ibol diuva khoh thil tampi hi. Hiche dammona hi hung kichai tahen lang, naga nung vet na ahile ipi thilpha nakibol doh na ham hiche thilsohna a kona hi ti hi. Ima thilpha nakibol doh louna ahile, Jesu thuhil khat le khat keng kisilpeh to ding. Eilampat peh pau hi ibol doh lou ahi tia kalah e. Hijeh chun tuni hin Jesun eihil nau bang hin khat le khat kikhoto utin, khat le khat keng kisilpeh utin. Chule Jesu nungjui ihiuva ahile, athuhil boldoh tei ding hi khat chang chen ilungthim chen ngaito hite, ti chu achaina a katem nom nau lenpen tah ahi jeh in. Pathen in hiche thu le la ngai jouse, Pakai in eihil bang uva boldoh tei din phatthei eiboh peh tauhen. Injouva kasei bang chun KCC nikho ahin, kum 1978, April tarik 8 nin Chalva Christian Church muna, Baptist Church muna, Kuki chate jouse, hou chom chom, denomination chom chom a um jousen, khat in um taute. Houbung hi khat bou ahin, anei jong khat bou ahin, aluchang jong khat bou ahin, Jesu Christa tahsa hi houbung ahi bouve. Kikhen tapoute, tia houbung pumkhat apom uva phondoh niu nikho chu tuni jong hi aga hi kha jeh in. Kumbul tilai kilolnau bangin tuni kho a hi mi khat cheh in rupees 100 cheh kitoh ahile, kum ijat ham itoh jou teng u jongle, koimacha ngaicha talouvin eiho jong ijalen thei uve, ti photchetna a chu, tuni kho a hi tohkhom a Pathen koma lhandoh ding tiu ahi jeh in. Tun naumnau mun cheh a, hiche paisa chu kitoh cheh un lang. Tunin choi thei hijongle phat khat le choikhom diu ahi jeh in. Hiche ho jouse lhandohna chu ken Pa henga taona kahin nei ding ahi. Kei le ka insung mite jong mi nga kahi jeh un dangka 500 hi kahin toh in, i umnau cheh a Pa henga keima hung taoving kating, eina kiginpeh soh kei. Pakai ka Pathen, kagel toh bang louhel in thil asoh in, vannoi leiset pumpi boina le hahsatna, dammona, hitphalou tah in, asuh lungling lau lai tah in jong, nangma anga kakingailut nau le na houbung khatna kapankhom nau hi atang thei pon. Vannoi leiset khantouna mangchan tuni nilhah jong hin kakaikhom thei kit un, nanga taokhom thei a hinkho jong neipeh jeh un kakipana min loupi kathangvah un ahi. Nathu a kamu uva kakihil nau bangin Pakai Jesun aseijuite keng asilpeh a, kei na Pakaipa uvin jong nakeng u kasilpeh thei le, nangho khat le khat nakisilpeh to diu ahitai, eihil nau pa bang hin. Khat chang cheh, chilungput toh chun kitoh a kahin theina diuvin, nathu phatthei boh din kataovun ahi. Chubanin He Pa, houbung pumkhat ahin kikhen theilou hibouve ti katahsan nau jeh ahi. Amachal theina dinga, chule mi noiya, pansa a, min decision eilahpeh jing diu kadeilou nau jong hipon hintin. Jalen tah a kahin diu kadei jeh uva, paisa katoh ho jong hi nangman phatthei hin boh inlang. Ka Pathen, Kuki chate in houbung pumkhat a kabon uva, kaumkhom uva, nangma luchanga napan a houbung hi atahsa ahi a, nangma thusei bou a kakingai uva, odang jalouhel a hinkho kaman theina diuvin naphatthei boh ngenan kataovun ahi. Tuni nilhah in houbung mipi mun chom cheh a um jongle, Pathen nangman aumnau cheh a kithopin lang, vengbit cheh inlang, khatvei le dam le kipah le thanom a, hiche houbuh sunga hi kakikhop khom a nangma kavahchoi theina diuvin, nalungset that thilbol theina umpi cheh in tia jong katao ahi. Tuni lha a nathu ngai ho jouse hoilai mun hijongle nangman phatthei boh cheh in tia jong kataopeh u ahi. Hiche paisa ho hi ahi ding dol banga mancha a um a, nalenggam natoh namachal nahi a, sum le pai a jalenna dihtah kanei theinau hina dingin naphatthei boh ngen eingailu u hing jing ka Pakai Jesu Christa minin kataovun ahi. Amen. Pathen in athu isei khah u apha mai le phatthei boh peh ta.